her khamkhama basic science ti chu nitin in khwa science apoi modern ki man cha na ho sepat kanup ta ji chun ban nei cha a leisit civilization hong ki parapana scientific thought hong popular toka 19th century toka chule 19th century apana tu ni ge toka a kidongjing ji kidongjing question ho chu pathian koi ham pathian mong hinam chule science la sa ko hi agikal ham ai lo la chi khom the ham tia chun khan pa no men he latest video medical 389 wa me chun science topic ne kha kilu lo la the ta poi ti khat chu khan gel do in chichung chona medical 3 comment hin bol so pi jam khulun lu pho a mind jong request in bolin pa chunga jong ki pa thu kan sein ye chun so ple now tu nya damtin gel channel lo se na bonon chibai panta hiutin who is god ti hi theology jaw ta lo de subject chom thum hon angai dan no in vet de he akhana chu secular studies ti ena ni na chu psychological point na athum na chu scientific point na science point of view a chu in vet de he ama sapenian secular studies veote hichilai na se chu hila god is not treated as a supernatural reality pathian hi yo ani mu thailo miam sa nga hat jo supernatural reality ahi poi pathian hi social concept mai hi ai lo le cultural symbol ti bo ahi ti hi photo tabang for example gel do thei ai lo le symbol khat mai maya aneyo ai bo ve ti he tunani na psychology in pisayam world famous psychologist Sigmund Freud hitina se nahi god is an illusion and psychological projection of an idealized father figure created to ease human fears patini illusion ata hipoi insunga pa chunga ki ngai banga chu gan thena sana ti tengol o pa ta ekuwaile ilumon ding me meya ta san ki ne hi in ata hipoi ti he abana Carl Gustav Jung kiti 19th century amai all time famous psychologist ahi ama hi enjoy so Sigmund Freud ama student hi aman se chuile psychological ilungthim sunga ailol imi sungnunga ihin na pa chu psychology pa chu ti chu pathina hi ti he tun athumna science in pathina ome team poi team via hote please show your support to this channel by pressing like and subscription buttons science in hila pathini poi ti he in science na poi pi hi physical proof ata asane the tham theiding inchi jarmo centimeter jarmo ta te theiding gram jarmo kg jarmo ta te theiding tham kha the chule laboratory test bot the ngai ne ja to main pathian ki ti spirit thagau ki to chu science in atham kha the test bot the hilo ja chu science in pathini poi ati theology ki ti ama subject hilo hi ti chu he de we ton 19th century pana question sata hung ki dongjing banoi le sedin anaboi pi topic chu pham tila science and religion science le ho thu hi science le sa kho gi ti he che thu bong hi phrase hi masang num kha poin ani ki se ging kha poin ai chi hi 19th century apanin literature thu la ki sun la hin hong ging pan ta na hi 19th century apan hin scientific knowledge scientific thought scientific ideas hin nasata hin hong machalin hicha pana chu hichi thu to hiu ngum hi ti chu masata kan masai pi nom hewe hiti chu 19th century in science la sa kho ki ti nasata in debate adona women le discussion na women hichi 19th century hi pi to hong ki tu ti le hichi science le religion hi hong kyom khan do hi ti chu het do he 19th century masang si chun religion jong science jong philosophy jong hi chun subject khat noya stream khat noya anasimovin chu natural philosophy akiti ni miemong khan to dung zu yin science na stang machal pha chun fil chom be khana simung ngai pha na chu chichungum do hi ti chu khan se pi no mowe to 19th century science le religion he che khom thiam a che khom thailom ti ho hi heading liya discuss and bol ben hi akhana chun hile science and religion conflict theory akiti ni conflict thesis hi 19th century apana 20th century to kai ana popular ma mai nahi science le religion hi akidowe
or agi kaleti hi koi hin sei phonga miti le John William Draper chile Andrew Dixon White aman hi ki ja kan ta lang he che conflict theory pomhona se choile science a hen memen lungel ane idea ne chu discourse study ki board the yin challenge song ki board the test song ki board the yin verification ki board the ahin la religion a chun ta khwa hen thu khada ki se yin chu verify ki khol chil the point muthim point evidence sum the point mo ailung ki ma chi imagination a lo khan chau me ti le dan na ki gela hi in hi chun mani hi ki kale chule science a hen free inquiry bonum chena board he open hi in hinla religion a inquiry boarding a ki tai le authority na phalji poi ija chu science to ho thu a ki kale a ki do ti theory ni na chu hile harmony thesis chijin hile peaceful ta na chi khom the lo ne true science to true religion chu a ki do poi a ki kal poi science in jong mihim welfare de ngai to in religion in jong mihim welfare de ngai to hi in hijin mani ke a ki kal hi poi hichi harmony thesis hin sei phu ngo chu ko khom ti le Stephen J Gould chule Ian Barber ke to ya mo hi mi min thangan philosopher ngan professional ngan an hi wa hi thesis athumna complexity thesis hijin sei chule science le religion hi agedo hi poi science in jong religion sa khon jong ani ni lonin miamin kho hi agitho pilane min thang ho chu John Hadley Brooke chule Peter Harrison chule Geoffrey Cantor amo hi min thangan hi bini ton alina mutual interdependence thesis or theory science bein religion sa kho abuling thei point sa kho be chun science song abukim thei poi alo piling thei poi heje to kilana sei no mu chu Bernstein sei chu religion without science is blind sa kho science be chu amit cho hi and science without religion is lame chule sa kho be ya science chu al by hi hiche mutual interdependence thesis sin sei phongo chu John Polkinghorne Francis Collins John Lennox Thomas Berry Brian Swim agitiam mo ahi we scientist hojo sian lang theologian hojo sian lang all intellectuals jong le tula ta banu na pamhi complexity thesis hi heading ni se chai tawin ka choi le pathian koiham kete jo subject chum ho ngai dan choi se chai tawin ani na chun science la sa kho hi epiti chi khom hon ham to athum nahi gal thu se di we science and religion hi piti hin muam chule sa kho in science epitium le de ham science la sa kho gala hong ki bor tu dan ve hote BC khanga hin pat diu he si khang lai hin he the pending a mi min thang chu Socrates Greek philosopher he had a penomen ama hi 5th century ani ta ni 470 to 399 BC ama hin apu chon apa chon ho a society yu wa question bolo hela mo blind ta anju yu hi cho ma hin anadem ji in mi ho anhil ji in logic chule reasoning lungelding causal and effect relation aso sa chui pija ama ko na chui piung som ti chu study boluvin ti he Greek te ho hi banole sira anakhang to masapin chu hi ve nahi Greek te chu anakhan to da no chu critical analytical thinking aniki chimpan tawin logic reasoning medicine science physics astronomy democracy philosophy art games and sports yo ana moy anaki chimpan tawin hi to Olympic games ti jong hi Greek ten adamino chu Greece hi in amhon 776 BC a chu anapado anabul phu par hota nahi ija chu Greece is known as the cradle of civilization alo the birthplace of civilization tia jong ki se hi Socrates khang ki chai ta na bana philosopher min thang Aristotle 384 to 322 BC 4th century BC anadam aman anamu do chu leise hi alu mahi chujla khang min na sei chhe leise da pe etai tia chon he ro hi in ain la Aristotle chun leise hi alu mahi ti na sei ta ni Aristotle mama chun leise hi ama circumference alu mahi in hitia
akim kol hi ichaile kilometer hizat hiding hi ti chu ama calculation anapita nahi hi chan gya chu Greek te hi science philosophy art every field ai moi anakhang tobo cha chu wanoi le sit mundang ho hi idea lama lungyal lama hi anai munala yo hi Greek te chu khlang pe ne ge hota nahi chu chlai pe chu democracy jaliana miam changwal ai lo le japi jaliana ane chi pi hota nahi eja chu mi khaden scientific idea ai lo le idea tha pu ra jaw la chen achi pa tu se hi ho to akikale alo le ho ademe tya anala loboi ja chu scientific thoughts scientific temper ti hoy amot encourage and bolwin hijun amachar che anamachar che ovin hi je chun Greece te honor bonen ja bonain scientific fraternity na chi pi chu hile scientific name ipi denga hile par khat chu Greek te pau jaute te ding ti hi Greek te ana nasama mawin je chun Nazareth kwa ping Jesus Christa ke ti khat hin Adam lo jong Adam sa thein mi cho jong kho Musa thein ti ho hi aza pha do hai Greek te hunguba study ang boloi che ki sei pa hin hoila university a medicine and simam ala la hoila university a philosophy and simam ti ho hi study bola hungo hi chi gilna heno ma ngo hi in Jesus Christa thil bol ho chu amo khu do theding chu le sit chin ho chon hi ta pon hi ja chu mi thing pol na se na jong chun Greek te hon wang chinan pathin ho love china pathin ho lo cha mu lo de hui ti na se na hi Socrates hi alang pe hi ra cha ma hin chu chilaya a chon dan ho anadem je a chu anathau hi tia chu ge se hin hi lo hi tu la ho pau ge se le MLA minister ho te taute amo hin Athens te democracy anaki su set pi chung chang thu toin ama hi anango oba hija cho ma ha na tha kha o hin aman scientific thought or philosophy ho ase ja chu anatha o hi poi Socrates BC khang cha ta win bana Aristotle dong Socrates bana BC khang ma mi hi in chichun cha ta win ton AD Jesus Christa khang in patawin Jesus Christa khanga AD khanga philosopher min thang alo scientific idea hin podo min thang ta chu Ptolemy hi in ama findings so alo ama idea so chu ana sei khom ki deute ama hi 100 to 170 AD sungin anadamin hi second century ni sa to planet dang ho khom da no chu khom mo chu solar system ki tien ama na se chu le se hi che solar system ma alai lung pe na chu hi isi ki ma chun planet dang ho ni sa jong hi tin acha le ti hi che ma na se chu hi le chula ya hobung tiram Christian te ho ta san to ki bang hi ai la ama ba na he the scientific idea in put min thang ta kha chu Nicholas Copernicus he amai 14th century AD in pata nahi aman se hi Ptolemy se to chun opposite hong ta nahi aman heliocentric ichu iche solar system ain ni sai lai lunga omin leisit le planet dang hoi chini se ki ma che ti an se phong ta nahi hita manen se phat chun Christian sa kho ju ho believers ho hong luha ta win hi ipida luha ngam tile to chala na ta se no chu Ptolemy se na pom naw chu hila leise chu lum le lum min tina pe tan ta hina leise chu lai lungi papana la chun leise polama nisa le tha a si polama chun chu nung pe a chun itiu he chila ma chun van gam le me di lomin eche theory chun ta san na sukha poi ti en la Nicolasin nisa lai lunga omen leise le planet dang ho hin amai aviar ko lo ni sai viar ko lo ti la chun van gam chu yam ditam me dil chu yam ditam ti chu a hol mo hi le sit kal hoilama chu van gam le me dil chum ditam ti amo analung boi nai amon le sit jo chu more important an la ba ni sa chu less important an la je ba chu hitya chu an boi hoi tun Ptolemy bana Nicholas Copernicus thu se tawin tu na bana Sir Isaac Newton ama findings so chu via hote greatest scientist ti ti ngai le Sir Isaac Newton to Albert Einstein hi amani hi ki khen thei lo hi amani ani ni na greatest scientist ti na khejeng hi Isaac Newton in 1687 chun scientific book an phongin chu Philosophia Naturalis Principia Mathematica ageti nahi amani chi
scientific book asut na achun ama maths equations calculation ho achun ipm mudam tille phat jule ban them jol hin hi absoluteness anei poi phat jong hi adingden munjo sakibang ai poi jule space jong hi semtila pana tu ni to ka hi abang banga hi ki khelwa hi poi ti chu hi ahin la chu chlai phat la ya chu time is absolute and space is absolute time hi hoila umnong chin ki khel theilo ki bang jingjeng chule ban them jol jong hi ong ki sem do pana ki khello ei macha ki khello tia chu anya he ro hi milu se ta san hi je chun ama jong lungkham ma jing ta nei abanin Albert Einstein khang hung ta in 1905 men Albert Einstein in Annals of Physics Special Theory of Relativity book in phongin ama kum 26 analyzing hecha chun ama maths calculations ho equations a chun time hi absolute poi time hi munjo sa ki bang poi chule space van them jor ti ho jong hi simtila pana dingda jing hi bang hi poi ti chu amudo en hi ahin la chulai khang to ka amho khang to ka scientific knowledge chun ti chu adi ti thading logic chun ama jong Sir Isaac Newton bang chun alungboi le en ji chun aman cosmological constant ti khade habbe en hi van tham jor jong hi simtila pana iti ai ki khelwa jingjeng tule time phat jong hi hoila mun la ki khello ki bang jingjeng hi ti proof ne dinga chu chi cosmological constant ti chu habbe na hi ahin la 1922 in scientist min thang Feynman in Albert Einstein equations or to study in bolen hi le Albert Einstein equations in time absolute hi poem chule space ong hi absolute hi po ati adi a ahin titan hi that means phat hi munchom chama ake bang po in chule space van tham jor universe ong hi a phat sen ki khel jing ati hi adi zo hi ahin tin hi chuina bana 1929 in Edwin Hubble astronomer ama khut sim Hubble telescope iti tujalai khanga de telescope powerful ta mangcha in van tham jol hi a vein study bolin hi le van tham jol hi very dynamic ki lin jap semtila pana ki khelwa hitalo expanding a hiti ain modo ta ni hi chun 1930s apa chun Albert Einstein hian lang tujalai khang scientist ho jo si hian lang tujalai khang intellectual ho tule philosopher ho jo si jong le amon hian ta aseno chu time hi absolute point ta ni munchum chuma ake bang point tule space universe ong hi expanding a hi ong sema pana chalo lwa mo jing hi poi ti chu an sang ta ben hi ti che 1930s la ya mon ain mu do o it's a scientific truth pa hi tu ni to ka ai ta asen hi time munchum chuma dong ki bang poi ti example khat se lewan at sea level 2p level a hen gravity asang pe ni hi hat pe ni ti che 2p level a gravity han pe na hen time hi amang je mi hi sea level 2p level a hi mi khaden time a wedding jila chi 2p level a pana chung sang for example 3 km chung lam ta banga hi mi khat ma ding cha cho time a wed hon ding ita chu ki wete ngai le 2p level a sea level a hi cha chun phat chu amang joy ti chung lam kilometer ni thum lama na chun 2p level sang chun gravity ani min hi chi gravity nim na langa chu phat hi gang hi chi chu hi scientist on an mu do chu space lang thu ho chu chana chun nga heutin tam sei lewan lungwai kharin tin chule ipitia chu khang 19th century khang masang lama chu pathin ho religion to science ro ki dowan he ro metila religion ki ti ho ki ti sa ho ki ti hi civilization mimte civilization pi na pa na ana piang khom tha hi in ahi wangen science hi kunong pia 19th century apa na hi huma chal ba hi ja chu scientific thought ro chu ahong ki po do ti la ya chu mi ho chuna ya ana san thei lo hi chu chia chu ta san to ki kala Christianity to ki kala religion to ki kala ta chu scientific idea new thoughts ana pu do ho chu Christian ten dong ana sugan thewa ana thalo kha oi tun 19th century masanga tu kha se dingin scientist tautin scientist ki ti ta mi 1834 apana hungki mangpan ba hi
ana ki su gan thena thamkhat bia hote akhan na chu hele Galileo Galilei 1564 to 1642 he house arrest a chama chu it phone na beitan hi anina Giordano Bruno 1548 to 1600 Italian cosmologist hi in home to helbi ovin main an harli ovin hi athumna Michael Servetus 1511 to 1553 my Spanish physician Lochim tule theologian jong hi in ama jong hi home tan helbi ova an harli o hi alina Nicholas Copernicus 1473 to 1543 angana Lucilio Vanini ama jong hi homton helbi ovin an harli ovin hi agumna Itiani Dolet amai 1546 in an in Plato in anazit lekha khat translate aborja chu anatha kha o hi asigina Kazimierz Lajewski amai Polish mi hi in 1689 in an chita in chlata san mi hon alor anatano hi again ahin Socrates hi in ama hi le hothu dolana thawi po in politically link a bolova anatha kha o hi isai no mo chu le science anakhan to masanga mi te hon thil he dan pa chu analien thei po in chulai khanga mo patin he chu niau cha apawar niau cha hat lo a chu anom hi scientist so anatha ho hi pamai ta hi in ahin khulu movin anadamu han lang anatong jam thi wan lang le tu ni khwa khan to nai mu ho hi 20th century la ya chu in mu thei te divin kata sen hi iti je chun March 2000 chun Pope John Paul II in achi sa kumsang ni sunga hobungin ailo le Christian ten anaki bol khel ho josi ngaidam chan ne dingen general forgiveness khat anathu me hi ailo le anaphong doi na hi tun tu le to science le Christian te chi khom dan ne khat bia hote Christian sa ko in true science he support abole chule adopoi the Henedian Pope Leo 13th in 1891 kumchun Vatican Observatory Specola Vaticana anna tungdo inahi hiche observatory center ahin Catholic priests ya scientists ho astronomers ho chule scientists dang hon jong chilaya ya to hi amona mudo ho hi vanoile set munchoma scientific community ho jong Sherwin chule vanoile set scientific community la mu ho jong hi amono study abolu nahi Vatican Observatory a tulato director hi Father Richard Anthony de Souza SJ akiti nahi 2006 to 2015 laya director napo Father Jose Gabriel Funes SJ amma sekhat bia hote amma se chu piam tila even if science in aliens extraterrestrial being bantham jol munchum chuma konin mihem te taute mihem jat chom jong aume aliens aume ti han lang chule munchuma jong le set tabong tam piomen ti chu solar system tam piomen chule space expanding hi bantham jol hi agi ke let beijing e ti han lang chule time hi phat hi absolute hi poi munchum chuma ake bang poi ti han lang chule thiltha dang izat pudo han lang khunu izat jan pudo jong le hobung hin elo le Christianity in boina ki nei poi aje chu tu le to Christian in akita asana ki chepi chu banoi le si ti ben ho hin universe hi je banoi le si ra hin EPU man lang jong le abona hi pathin sem hi so ke hi ti hi Christian tian ke ta asana hi in asen hi e chi statement na sta hi in hi chi hin to ai pathin ho ahin let sa hi masang khanga science and het masang wa chu pathin chu niau cha tha ha jolo tabong ana hi in to ai hi Christian tan na ke ta asan hi le science ni pi new idea put on lang thil thai pi mu do jong le jo si jong chu abona pathin sim mama pathin in uman te umama hi tia chu kila he ta in tia concept ki nei pha chon pathin ni lin pita pha in science in adia jo ha hi lo psychology in adia jo ha hi lo chule secular studies ti dam aja hon adia jo ha hi talo pathin chu hi ta nahi ija chu science het mama hi thu pi zo hi science het lo wala chun ita chanu hi alam vai na thei hi ija chu Albert Einstein se yong chu isai tawin religion without science is
blind science based sa ko chu amit cho hi in science without religion is lame sa ko be science chu al bai hi anati chu hi to viewers ho kado nom chu science le religion hi conflict achi ya ki do hlan ne ki ti ho it's not valid am ti chu nang ho kila dan tan tin science he da hi le thin lo pi na aki mu do thai dan khat chu sing ka ti latest finding khat tu khanga high dam sang ta akitina especially China gama ki ting ho ji in laysit rotation a slow down set it laysit ta ki pe pa ho 0.06 microseconds in aman sa ti he chu tai la approximately 2 billion jo teng le hen to asun ti pau hi jan hung hi ding ama scientific basis chu hi le high dams ki ting ki ti chu tui volume pa hi laysit gravity apan na hi chi sang do hi ti chun laysit rotation cha slow sa hin ai bang tis ipi chun recover bolam pi chun replace bolam te le hon tin hin kwa ki man cha na ba tui iza ho hi laysit no yai chi kit hi he cha pa chu dita chu balance abole chi chi ve da hi le pathin in set hoi ta abol hi science he ra ko na hi pathin lo pi ne hi ki het be the hi chule ni tin hin khwa hin scientific knowledge in lo je hin the motivation ho hi thila sanga ko na kidammo asim na sivom te je sikang te je si eng te je itivin injun tha na mona kon alo ye tha na mona kon ho ingo ovin chu disease net nagiti hi api umahin api ja chu kidammo ai ti chu aki hedo ta poi ke che pi chu tha sang yen ho mai bi mai ba ko ma chevin alo chem bu ko mai chevin ni choi scientific thought ha sabji especially Judaism ki ti to Christianity ki ti hi amani dinga hi mai bi mai ba I cheu ai lo le thim pu kom lai ki thai ho ti ho hi ita asano I bible ta asano I bible chayo to hi ki tu lo hi che pathina thia ta chi bol kha oi eng se thei pathin na hi in he chu ikiding chang ngai hi tuna chaina dingen isai sa ho headline so nya khot khan repeat no man hi headline kana chu he theology tai lo subject dang hon pathin hi ipi hi ti vem ani na chun science le sa ho ki ti hi kido hama kido lom ti chu thesis or theory li insai ki tawin athum na chun phan masala ya 19th century masanga mi te hon scientist min thang ta ho pamai ta ho anatha no gong chu isai tawin ali na chun tula to Christianity to science hi iti chi khomam ti chu sei tawin tun Allah spending in who is God pathin ko ham pathin hi au mong ham pathin hi ho laya ham ho laya to ham tia chun hin chayang gate who is God tin ding a chun lampi new min khat chu hila pathin au me tia ta asan to pathin poi tia ta asan khat he pathin poi tia ta asan hoding chun seding chum to point to pathin au me tia ta asan hoding a chu pathin chu ko ham ti le pathin chu thiljo si iza kai sim chule all in all are powerful omnipotent tha ta chule omnipresent munjo sia thei chule milung set team mi ko to team ama chu pathina hi chule believers ta san mi hoding a chu where is God pathin ho la ya khanda chun pathin hi omnipresent munjo sia umya ki ti in ani na chun pathin hi van chunga alo van gama ama lal to na umme jang ki ti in athum na chun pathin hi ama ta san mi te ho lung sunga sila pha het na jang umme tinong ki seyin chule ali na chun universe vanoi le si hi he itself it ama jing jang hi pathin hi tinong ki seyin hi chule is their God pathin hi mong ham ti answer ne ding a chun ta san mi te ho ding a chun aher ha po in nisya thil su ha ko na hi min pathinu me ti cho het hi in ataw jing hon no het hi in thilkelam dang umdana ko ni jang pathini mong nga ti chu a ki in a hi tun ta san mi te hoding in quotation ne khat ka sei no me he Billy Graham he ovin preacher men thang ta hi a man men than lai ta chon mi the mi chingo scientist hote tawte on an ki mu piwin am hon a seu chu Jona bung khat chang som li sunga ngapi in Jona avelen ni thum la jan thum jovin Jona chudam seren load okirati ipiti them chu ngapi oi sung hi digestive juice ha dan dan chu miam kha chu overload just 1 hour jawa hi ni jeng theiding chu hi ipiti thematin adong wen hi le
amana sena chun God by miracle sent the great fish to save Jonah rather than to destroy him pathian ama thil ki lamdang bo theina chaman cha nga pi chu Jonah hu ro denga aga sor zo hi ati ne chule other version asiu khat dong chamen chu hile biligram mena don butna wa chun nga pi in Jonah avale ti hilovin Bible in asahi popu wala chun Jonah in nga pi avale age ti jong la kata ascending hi jina se ti levin an ke sein ai tu chung che video ni simu hi le science het anga ya ti ja chu lunglut ta na sta khen boy pi hi in non jong han phat chom pi win lang comment a jong ki mu to jiu te video achai chan gyan hin vat jin chung chewa ka ki pain ram sa ta win chibai